Helo, ydych chi wedi clywed am y Mynegai? Os oes gennych chi blentyn ag anableddau neu anghenion ychwanegol ac yn byw ym Mro Morgannwg, gall y Mynegai helpu. Mae'n hawdd cofrestru ar ei gyfer ac yna byddwch yn cael cylch lythyr y Mynegai bob 3 mis a ei negeseuon e-bost e-newyddion y Mynegai. Maen nhw'n llawn gwybodaeth. Maen nhw'n cynnwys holl fanylion digwyddiadau a gweithgareddau fel nad ydych chi'n colli allan a gallwn eich helpu i gysylltu â sefydliadau a chymorth arall. Rydym hefyd yn eich gwahodd i ddweud eich dweud ar sut mae gwasanaethau'n cael eu cynllunio a'i darparu yn eich ardal chi. Does dim rhaid i chi gofrestru, ond mae'n dda cadw mewn cysylltiad. Fe ddywedodd y Mynegai wrthym am y clwb chwaraeon a'r clwb gwyliau hwn. Mae Iwan yn gwneud ffrindiau ac yn cael hwyl. Fe wnes i ddefnyddio'r Mynegai i ddod o hyd i gwrs rhianta. Nawr di'n cwrdd â teuluoedd sydd ar un heriau â ni. Rwyf bellach yn rhan o'r grŵp gofalwyr ifanc hwn. Rwyf wedi gwneud ffrindiau sy'n deall. Fe wnaeth y Mynegai fy helpu i gymryd rhan pan oedd y cyngor yn cynllunio dyfodol ein gwasanaethau cymorth. Fe wnes i ddod o hyd i fy nghyrsiau coleg drwy'r Mynegai, a fe wnes i gofrestr y rhestr pontio. Felly, dwi dal i gael y cylchlythyrau'r Mynegai.